Dak ado kato manyambah, sambah jariang, sambah gitu lah. Sambah jariang, sambah jariang, bah. Oke, pemirsa Apu DJ Channel. Kegiatan kito hari kini ko, kito ka mucik bawang nak, Zen. Tu. Ha, oke, sanak, ikuti taruih deh. Ko lokasi jalan ka kami. Tuntuan suak ado perhatian dari pemerintah, nyo belo kami aspal agak saketek, kok dak bacor. Ha. Titiang kami si duduak dah. Amun iko lah urang ka bababan baku di sana, ha. Udah hati-hati deh jangkang ka bawah dengan, ha, ha. Nak sado eh, ha, kini awak japuik nasi dulu. Kebetulan kini nasi lah dulu nasi online. Ditelepon se tu nyo anta ni ka ladang awak nak mah. Ha, mungkin lah tibo ge awak turuik liu sanak yo. Ha. Ko nan sorang ko yo dak taratik tu sanak. Ayo lu ko 10 tibo tu ha. Pi bialah. Yo delegak ka tagek baban. Tu. Iko anggota politik ko mah. Ha. Ha. Ha, betul. Pi jan telepon batang dak bangkek, dan SMS dak babaleh, dan kirim surek dak lo bakirim baliak. Ayolah, litak je jalan kan. Wah. Kawan. Kena keluar. Ah, jan dulu, kau tu. Deh, deh, deh. Ha, lah. Ah, masuk nah. Nah, ancu suci bawang lai. Hah? Lah, nama toto ya, roh. Iyo, iyo, tu boleh. Ha. Ko namonyo Katik Sulaiman. Ha, tu lah. Sarawa lepeh, baju Mitsubishi, topi, topi paburu. Ha, tu nyo ya, nak eh. Ha. Kuku dak tibo no sorang, aku gawak deh ngah. Ha. No, dak lah sudah target apo itu, ah? Sudah, sudah lah. Dak mau betul dorong. Oh, no. Harus sanak ciek, duo, tigo, ampek, limo, anam, tujuah, lapan galangan. Ko dek karano bawang agak lapuak dek ujan, iyo agak lambek mambucuik deh. Jadi dek karano basah, awak jamua salayang dulu, baru masuak ka karuang, sudah tu diangkuik ka toto deh. Tik, cari kamari deh, Tik. Ha, kuah. Zen. Ha, tu, tu gilo bangkuik lah. Ko surang lai, kurang jauah surang kuah. Kuah. Ko gilo lo kuah. Ha, ko nomor duo tadi ko, ko bedo lo ko. Nan aleh ko jo isek ko, ko dari Kubang Duo mah. Bantuak kacik pi, samo jo apo, jo lalu kutu. Nyenyek. Weh, ko, cubo buka topi sik lah. Nampak lah, lah, lighter tu sado ya, mungko lighter gigi lighter bantuak ya. Tak ado nampak nan putiah jalan tu ah. Ko jauah-jauah datang dari Kubang untuak manolong Puk DJ ko. Ha, ka mangkuik bawang ni cukuik anggota dah, yo dak cukuik dulu leh. Ha, jadi dah sudah marangkek pagi, pukul 10 yo tibo. Malu saya awak. Pi bialah. Kito manyungkah. Ha, lagi kita poli sorang-sorang, ha. Dah cukuik nasi? Ciek. Ha? Tigo. Makan basamo dulu sanak ah. Dicetak paruik je dah. Kawan sudah ya tu ah. Sambah manyambah, sambah datang, sambah kito. Ha? Ha. Jo bismillah kito mulai. Ha, kau tu bah lah, lah buliah dimakan nasi datek. Alah. Ha, kau tu makan kito leh ah. Tarago leh paneh ari dah Zen. Sudah makan ah. Samo kito mulai. Ha, betul ha. Lah. Ni lamak nasi Zen. Lamak. Hai. Roming. Hai. Hai. Aleh. Aleh jugo kadang suruh nampak ya nah. Set. Biasonyo, biasonyo kalau makan di set betul nah. Ha. Eh, lamak anak sambai mai. Hai. Hai. Alah. Nupi anu makan kau duduak dah gua. Dim, kok dak ado, kok ado samo dimakan, kok dak ado samo kito cari nan lain. Ha. Yo, kok dak ado tu, basabo dicari, pisi kok dak ado rambut nasi, wah. Ikan nan lain cari tu. Ha? Ikan nan lain. Oh, betul. Ha, dian sansi misi lai dak sanak. Baku jalabek aia dak jadi sudah bang awak, aia ni sayuran tabucuik diangkuik jo dulu di sini, karang dulu diangkuik jo kain dulu ah. Nah, sama, oh, dak ado kato sambah manyambah, sambah jariang, sambah gitu lah. Sambah jariang, sambah jariang, bah. Kok sambah jariang? Sambah jariang dak ado, kok sambah jariang banyak ah. Sambah leriang. Oh, betul. Tadi makan sambah datang, kini sambah leriang leh. Di kan ngopi tu lai? Iyo, ngopi tu. Nah, deh. Lai buliah tambah kah? Apo tambah? Roti. Roti. Oh lah, lah tujuah lah, aku tambah lai. Abih lah, abih lah, abih lah. Nah, makanlah, makanlah. Kok nan sorang ko dunsanak iyo ko, kok dek roti sungkah dia. Kok kopi biaso urang sagaleh, nyo limo sorang nah. Paruik nyangkuik bawang dah, Sen. Iyo. Eh, baiklah. Mak barandal lo. Ayo. Aduh, buliah tambah dong, ari leh, leh. Sudah leh, sudah leh, sudah leh. Alah, ateh sakolah. Ni kanyang? Alah, elok. Hah? Sadang elok. Sadang elok tu tambah je leh, mah. Kanyang, yo. Iyo. Iko nan kalapa, eh, tadi nan mantega, yo. Anyo ado lo apo nah, nan durian? Durian apo? Pidih lapau. Dak tahu lah, bukan ado tadi. Nan rambutan ado lo nah. Sudah itu nan raso strawberry. Ah, banyak lapau nah. Elok tu, Mei. Ayolah, manggenggok dia. Dik, Zen, Ale, Jason, tapi Leno deh. Tingga sakati lai pupur jalabek basi petuang ya. Apo lah, Zen, jalabek, Zen? Zen! Sini ha. Mun saman gua. Tingga ciek, Dik. Lai jujur nak buyu tu, eh. Lai. Aduh. Bako kito buek apo ko kopi, kopi sajos. Agak sumangek deh. Ha. Di kantak ka ramai tu dah. Aduh. Yo. Foto nan ciek, Zen. Oh, dak apo tu, Zen, Zen, bialah. Aman, Zen. Aman, ya. Aman, ya. Oke, jatayang ko sanak, lah tangah malam ari nyo nak merok juo, ha. Romi, Rio, baradiak kakak yang kompak. Curang bakawan se baduo radiak ko nyo, ha. Ha, bawang nan dibucuik pagi tadi, ko lah taeroknyo, ha. Bakalakang. Nampak lagi tu. Konyo, si Romi tadi tu. Namonyo baliak ka rumah tu, pokok bawang ko taerok dulu kecek nyo.